Раҫҫейри строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑхӑн министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис черетлӗ канашлу ирттерчӗ. Унта вӑл авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗнӗ саккун хута кайни ҫинчен пӗлтерчӗ. Малашне управляющи компанисен ӗҫ-хӗлне лицензилемелле иккен. Чӑваш Енри патшалӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗн инспекцийӗ ҫӗнӗ йӗркесене пурнӑҫлама маларах хатӗрленсе тӑнӑ. Кирлӗ нормативлӑ никӗсе йӗркеленнӗ. Ятарлӑ сайт та уҫӑлнӑ. Унта управляющи компанисене ӗҫлеме ирӗк паракан комисси еплерех йӗркеленни ҫинчен пӗлтерӳсем пур. Комиссие пурӑнмалли тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, инспекторсем тата обществӑлла палата ҫыннисем те кӗрӗҫ. 2015-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пӗр управляющи компани те лицензисӗр ӗҫлеймӗ. Канашлура коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗсен тарифӗсем ҫинчен те сӑмах пычӗ. Хӑш-пӗр ҫуртсен хуҫисем хаксене ӳстерсех тӑраҫҫӗ иккен. Унсӑр пуҫне республикӑра таса шыв программи еплерех иртнине тишкерчӗҫ. Вӑл вӑхӑтлӑ пурнӑҫланса пырать. Раҫҫейри строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑхӑн министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Чӑваш Ен патне асӑрхаттару ҫуккине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев.